Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Inna Allaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu shollu 'alaihi wa sallimu taslima. Al-ayam abad ingkang minulya saha sangat kita taati panjenenganipun Ndoro Habib Muslim lan sedaya penderek Ma'azal Syafiq apa aswad Syafiq Syafiq apa? Jamaah majelis yang nanti saya hormati menawa majelis maulid itu termasuk majelis mustajabah. Amin. Tapi dongake Ndoro Habib itu mustajabah. Amin. Jamaah iki sampun boten patut lamun ngajine dhewe. Secara cekak Habib sampun dawuh majelis maulid malam ini adalah lain daripada yang lain. Hanya satu, semoga tidak menimbulkan kelainan. Kadang-kadang karena lain daripada yang lain itu juga mengkhawatirkan. Kalau tidak hati-hati, akhirnya timbul. Sama dengan orang yang selalu bangga tersanjung. Sama dengan orang bila disanjung selalu bangga atas sanjungan. Kalau tidak hati-hati, tidak akan lama akan tersuntul. Maka kita itu bila sanjung seseorang, jangan semudah merasa bangga dan seterusnya. Sebetulnya orang yang disanjung itu adalah orang yang tertipu. Ini bukan mahabbah ya, lain dengan mahabbah. Sanjungan dengan mahabbah itu lain. Hati-hati. Lain daripada yang lain, semoga tidak menimbulkan kelainan. Bila kita tersanjung, harus hati-hati biar tidak menjadi tersanjung. Bahaya. Jamaah, saya hanya tidak ada hal yang penting, hanya satu, minta doa. Minta doa. Doa panjenengan atas menyelenggarakan majelis maulid adalah termasuk majelis mustajabah. Minta doa untuk 3 anak. 1 untuk anak kandung saya, 2 dan 3 anak santri yang baru selesai khitan. Alhamdulillah semuanya sudah diberi kesembuhan. Amin. Putra kandung Abdul Kohar Tajul Arifin, itu putra kandung saya. Yang putra santri yang 1 namanya Zikri, lengkapnya gimana kurang paham. Pokoknya santri-santri itu yang mudah dikenal. 1 santri yang taat, 2 santri yang beling, itu mudah dikenal. Yang santri sedang tidak nampak. Yang paling nampak adalah santri yang paling beling. Itu yang sangat mudah dikenal. Yang santri sedang tidak nampak. Yang saya taat, maklum. Yang paling terkenal beling. Di mana-mana juga begitu. Wong kok beling terkenal. Saya ingat pada saat saya sebagai pendereknya Gus Dur, ada suatu
ulama yang mendika nek arep kepengin wong nek arep kepengin terkenal di muka bumi Indonesia itu syaratnya dua. Satu, benci nang Gus Dur utawa cedhek marang Gus Dur ki mudah terkenal. Siji cegah nang Gus Dur, nomor loro benci nang Gus Dur itu cepat terkenal. Sama dengan santri saya yang terkenal, yang taat dengan yang sangat beling itu terkenal. Pohon doa satu untuk putra saya Abdul Kohar Tajul Arifin, yang satu Fikri, yang satu Hafiz. Alhamdulillah ketiga-tiganya bersama khitan sekarang sudah diberi kesembuhan atas izin Allah. Amin. Semoga ketiga anak dan seluruh santri ahlu taat, ahlu patuh dari Allah. Amin. Taat patuh dari Rasulullah. Amin. Taat patuh datang sedaya guru-guru pun. Amin. Taat patuh datang yang sepah kekalipun. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Kula ganti kabar-kabar niku. Kabar-kabar mboten nuturi niku berat tanggung jawabe. Nuturi itu ngandani, iso ngandani kudu iso kok sampai pinter ngandani ora iso nglakoni bima qorido minanar besok lambene gunting dari gunting api neraka. Iki kula mau kabar-kabar kok tak kabar Kanjeng Nabi dawuh. Iki kabar kok Kanjeng Nabi. Mboten nggih kula mboten mandi. Iki kabar dawuh saking Kanjeng Rasul. Ya napa kok dadak dipun sanad ke dhateng Kanjeng Nabi? Nggih. Kula mos kitab namipun kitab Fathur Rabbani. Kitab Fathur Rabbani, kitab niku ingkang dipun karang Sultanul Auliya Syekh Abdul Qadir Jailani. Nah di dalam kitab itu setelah Sayyidina Umar sedo, Sayyidina Ali pernah ngendika, jajal Umar iki saat nok dunya galake kaya ngono. Saiki ngadepi mungkar nakir jajal ijek panggah galak apa ora. Ya lucu iki. Sayyidina Ali iki ngendika. Sayyidina Ali ngendika. Jajal Umar, sahabat Umar kok galak-galak sahabat. Gede dhuwur. Nak tidak jeleng. Nak jenengan patang jangkat Sayyidina Umar tak jangkat jeleng saking galake Sayyidina Umar. Setiap Sayyidina Umar miyos keluar dari rumah, mungguh iblis niku iso didelok kasat mata. Iblis padha ngomong, "Mikir. Tidak Umar mujar gitu." Semuanya ganas Sayyidina Umar. Setelah Sayyidina Umar sedo, dan Sayyidina Ali ngendika, jajal galak iku Umar kaya ana ngadep mungkar nakir apa panggah segala. Estu malaikat mungkar nakir kamu setelah menghadap Sayyidina Umar lebih dulu tanya kepada mungkar nakir. Sebelum ditanya lebih dulu tanya, kamu siapa datang ke sini? Mau apa? Kamu datang sini siapa? Mau apa? Saya atas putusan Allah untuk mengecek atas keimananmu. Kowe kok wani-wani ngetes aku. Ora wedi karo apa kowe kok ora wedi karo wong sing tak ladeni. Sapa sing ladeni? Kanjeng Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sing didambake ora awake dhewe, sing didambake Kanjeng Nabi. Aku koncone khairul anbiya. Aku iki koncone Sayyidul Anbiya. Sayyidul Mursalin, Sayyidul Ummah. Kok wani-wani pendereke Kanjeng Nabi wae. Sing didambake itu Kanjeng Nabinya, bukan beliaunya. Akhirnya mungkar nakir matur teng Allah Gusti.
baru ini saya menghadapi hambamu yang seperti ini. Akhirnya Allah Ta'ala dawuh, mula aja wani-wani wong sing cedhak dateng Kanjeng Nabi lho. Jenengan ku rupane koyo iso mungkar-mungkar lebih kabeh. Walaupun rupamu koyo ngono. Kan cedhak karo Kanjeng Nabi. Iya betul. Betul. Tak kabari. Iki tak kabari. Iki kula ngaturke dawuh Kanjeng Nabi. Boten kula lho nggih. Nah Kanjeng Nabi mesti bener. Khairul julasa arba'atun. Hebatnya majlis ada 4. Nonton TV majlis, tapi tidak termasuk khairul julasa. Dolanan karambol majlis, tapi bukan termasuk khairul julasa. Wong saya mriki Pak Delebatu kok enek sing seneng karambol ya. Wong saya nek enek sing tersinggung syukur. Orang kadang ketemu ya. Wong setahun ya kayak iki lho. Nonton TV majlis, jagung banyak majlis, dolanan remi majlis. Ngrasani awak konsone majlis. Tapi segitu banyak majlis, menurut pandangan Allah yang terbaik adalah hanya 4. Siji, majlisul taklim, majlisul ilmi. Siji majlis taklim, majlis ilmi. Di mana di situ kaji itu termasuk majlis taklim. Majlis taklim adalah majlis yang terbaik bagi pandangan Allah. Wong merusui majlis taklim mesti tenan. Mulai majlis terbaik pandangan Allah. Khairul julasa arba'atun. Siji majlis taklim. Nomor 2 majlisul Quran. Nomor 3 majlisul zikri, majlis zikir. Nomor 4 majlisul maulid. Ngarat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Majlis maulidnya peniki senajan bokongnya keblok. Tahu kan? Tapi anyeknya bayi, kebloknya bokong tidak terasa sebab gandrung mahabbah dengan Nabi. Ya umpama jenengan iki mboten kecanduan cinta tekan Nabi, ora sudi dilungguhke kon goblok-goblok kaya ngoten iki. Terusnya bokong tidak terasa karena kalah dengan gandrung mahabbahnya tekan Nabi. Ini khairul julasa majlisil maulid adalah termasuk majlis terbaik menurut pandangan Allah. Loro papat nih, siji majlis taklim, loro majlis Quran, telu majlis zikir, papat majlis sholawat sing diarani majlis mau. Di mana kehebatannya? Nek gawe jeneng Nabi tertulis wonten kitab Ihya Ulumuddin karanganipun Imam Ghazali. Di mana kelebihan? Sewaktu-waktu di antara salah satu majlis ditegakkan, diwujudkan seperti malam ini, maka Allah langsung menurunkan di alfi malaikat. Gusti Allah ngedurke sejuta malaikat. Delok wong kaya ngene iki disesani malaikat. 1 juta. 1 juta malaikat ikut hadir di majelis kita. Apa tugas malaikat atas putusan Allah? Allah Ta'ala dawuh. Cara Jawane ngeten. Jajal deloken. Nok pesantren wis tahu Nurul Huda. Kayak wong sakmono akeh kok padha numpuk udan-udanan teh jare kaya rembug apa lho. Rembug apa ngoten. Ning nomor saya nggih, mohon maaf karena pemahaman orang itu tidak sama. Kemarin saya ngaji di Sragen. Saya dari Liki, banyak orang yang interupsi. Bayai apa? Tolong sebelum lanjut, saya ingin tanya. Kenapa Allah Ta'ala itu kok utusan malaikat jajal kayak delok apa? Padahal Allah Ta'ala maha tahu, maha mendengar. Kok dadak
gak ngurusi gaweane Gusti Allah. Ya penak to nggih. Lo mikir batuk merah. Ora teteh kok mikir gaweane Gusti Allah. Qadirun ngalaman urip manusia tidak boleh ragu atas kekuasaan Allah. Lan opo kok dadak mikir gaweane Gusti Allah. Pernah ya, saya itu diundang Hamengkubuwono Jogja untuk mimpin istighosah doa bersama Haul Mbah Marijan. Delalah tepatnya itu di Gunung Kidul, tidak di Sleman, di Gunung Kidul. Siang hari, alon-alon Gunung Kidul segitu luasnya lautan manusia. Wong terakhir sing undang kuwi gubernur teko kabeh. Siang hari, delalah penjemputan dari siang ke telat sampai di pendopo Keraton Jogja istirahat. Lalu menuju lokasi. Di situ sudah jam 11 siang. Panas, kemarau panjang. Bareng kula medun ing montor. Niku para jamaah yang di alun-alun. Enten sing teko, apa ku ya kiai ya. Kok iya. Ada yang bicara masalah ditunggoni nganti gobos tibake wong kaya ngono kuwi kiai. Gini kok enak sing ngomong meneh. Hamengkubuwono padha-padha ngundang Kiai Agung mbak golek sing untuk patut ora. Dianggap saya itu tidak patut. Ya wes ya. Bismillah. Kula pun gregeten. Waktu dan tempat dipersilakan. Dipersilakan. Kula kadung sik. Aku teko ora, aku rene ditekake. Ora teko. Teko karo ditekake beda. Teko karo ditekake kuwi beda. Karena ditekake waktu dan tempat dipersilakan, tinggal aku yang berhak. Jenengan tidak punya hak. Jenengan tak jadiin sampai burung rampung ke anak sing ngadit mulai tak dongake muga-muga cepet bongkok apa gede. Akhirnya ora ana sewani ngadit. Niku namung medeni-medeni kok. Lah pikir kan tenanan. Ya mboten dongake semati mboten namung tak gedeni, lah pikir kan tenanan sebab akhir medun kok motor wae golek kiai mbak apa anak ora ana sing rada patut. Akhirnya bareng wis gregeten. Oh, tak jak maos ayat kursi ping 313. Oh, ya sudah. Sing terakhir kalimat thayyibah 3333. Kedel sampai tek mancing kubur. Bareng mati subur, Hamengkubuwono ngendika, "Bayai rek tansah kalimah jenengan paring pintur untuk penyegaran." Pun apa, Pak? Bos bangga. Akhirnya saya mengambil satu ayat, "La ta'khuduhu sinatun wala naum." Tadi yang kita baca bersama ada terbanyak ayat kursi, la ta'khuduhu sinatun wala naum, menerangkan bahwasanya Allah tidak pernah ngantuk, Allah tidak pernah saleh. Lu jenengan tidak usah khawatir. Orang yang bencana mesti ke pucuk gunung tidak. Bisa juga di tepi laut juga bencana karena tsunami. Kalau itu bab nerangake masalah peristiwa letusnya Gunung Merapi, Haul Mbah Marijan. Lah nek sing teko bayai bila jenengan ngendika Allah taala ora pernah ngantuk, Allah taala ora pernah sare. Kula teko napa? Terus nek Gusti Allah ora tau ngantuk, ora tau turu, terus Gusti Allah nyambut gawe apa? Masih ada ya? Ada. Itu cuma emosi, pangannya itu emosi. Karena yang pikir kapan? Yang pikir kapan? Maklum di sana kok. Di Magetan maklum. Tak jawab. Hai sampai 3 kali. Gusti Allah nyambut gawe apa? Gusti Allah nyambut gawe apa? Terus kula meneng, pripun mau. Nek Gusti Allah mboten sare mboten ngantuk. Niku lajeng Gusti Allah nyambut gawe apa? Oh, tak jawab. Saat jenengan tekok yang pertama, yang kedua, yang ketiga, posisi jenengan melek napa merem? Melek napa merem? Dia melek. Nah,
tak kabari saat jenengan tekok yang pertama hingga yang ketiga niku Gusti Allah nyambut gawe ngelekke matamu. Ya iso ngelek nang iki ora Allah. Iki yang mau tauhid iki kok sebelum iki. Ketoke kasar, tapi mengandung tauhid iki. Ayo munio melek-melekku dhewe jajal. Tanpa dilekke pangeran. Ndak bakal awak dhewe iso melek. Ketoke kasar, tapi dia mau tauhid iki. Semua apapun gerak-gerik langkah manusia semua adalah hak kekuasaan Allah. Melek yo sing ngelake Gusti. Ikilah naat roh kepengin ngerti penggaweane Gusti Allah. Nah anak mau dijawab, pas merem tak jawab pada saat kowe tekok karena posisi merem berarti Gusti Allah nyambut gawe ini. Ini kita kabari. Pon. Khairul julasa. Sewaktu di antara salah satu 4 majelis itu ditegakkan, Allah menurunkan 1 juta malaikat. Dan dewi nopo supados menyaksikan kegiatan kita. Setelah kegiatan kita selesai, 1 juta malaikat kembali menghadap Allah. Laporan, Duh Gusti, ternyata hambamu yang di majelis taklim Miftahul Nurul Huda ternyata bersama-sama ngerembuk ilmu ya Allah. Ya majelis taklim. Betul, leres. Baca Quran ayatmu ya Allah, betul, leres. Zikir kepadamu ya Allah, betul, leres. Baca sholawat kepada Nabi dan Rasulmu ya Allah, betul, leres. Semua leres. Setelah dinyatakan leres, lalu Gusti Allah ngendika, hebat para malaikat, gila hambaku yang kumpul sekian banyak, betul-betul membahas ilmuku, baca ayat Quranku, zikir kepadaku, baca surat kepada Nabi Rasulku, apa balasanku yang patut untuk para hambaku? Apa balasanku yang patut untuk para hambaku? Malaikat jawab dengan serentak dan sama, tidak ada balasan yang patut kau berikan, hanya satu. Apa? Semoga panjenengan memberi maaf semua dosa-dosanya para hamba. Baik dosa kecil maupun dosa besar. Disengaja utawa boten. Permintaan malaikat selesai mengadakan majelis bersih tanpa dosa kama waladathu ummuh, bagikan anak yang baru lahir dari kandungan ibu. Pak jangan diragen teko rugi kandhani. Jak mau lek kok alasane udan alah rugi. Mulai alhamdulillah niki dari kami banyak. Niki jamaah-jamaah Alkitab. Ikut niki alhamdulillah. Pun tak kabari terakhir ya. Dungane wis ya. Cukup. Ora usah dijungno. Kabar yang terakhir Kanjeng Nabi dawuh, man ahabbani kana ma'i fil jannah. Kanjeng Nabi, barang siapa mencintai aku maka masuk surga bersama dengan aku. Nanti tidak bocah rupane ra patet-patet tapi bareng karo Kanjeng Nabi besok kudu. Amin. Masya Allah. Masya Allah. Man ahabbani kana ma'i fil jannah. Barang siapa cinta kepada aku Rasulullah maka masuk surga bersama aku Rasulullah. Masya Allah. Jajal kok jenengan bayangke. Pernah kok jenengan maos kitab Madratus Sumuk syarahnya Al-Berjanji, di situ ngebapake Abu Lahab niku musuhnya Allah, musuhnya Rasulullah. Nggih betul. Gara-gara Abu Lahab cinta dengan Kanjeng Nabi hanya 2 kali. Hanya 2 kali kok. Selain itu musuhnya Rasulullah. Hingga punya ancaman akan memotong lehernya Rasulullah. Tapi walaupun itu musuh Allah, musuh Rasulullah, punya kelebihan, punya ngamal dihargai oleh Allah. Abu Lahab, Pak Dene Kanjeng Nabi, Pak Dene ku, Pak Dene, Nak Dene dhewe Pak Dene, kowe kopi. Enak Pak Dene Kanjeng Nabi, musuh. Ning pernah cinta Kanjeng Nabi 2 kali. 1,
rikala Kanjeng Nabi lahir. Rikala Kanjeng Nabi lahir, Abu Lahab niku dikabari kalau pembantu wedok. Majikan, apa? Ponakmu lahir, pilih gayanya Rasulullah. Wah, malu seneng. Bunga. Wah, bunga. Rasulullah. Abu Lahab bunga. Seneng, malu seneng. Ini kutok. Bariku terus seneng. Bariku terus seneng. Terus cerita yang kedua. Pada saat Rasulullah akan dikembalikan ke pangkuan ibunda Sayyidah Aminah dari ibu angkatnya Siti Halimah. Karena Kanjeng Nabi itu pernah jadi anak putra angkatnya Siti Halimah. Padahal Siti Halimah kali Siti Aminah itu radius sekitar 30 km. Siti Halimah itu wonten kabilah Bani Sa'ad. Wonten kabilah Bani Sa'ad tahun 12 kemarin saya ke sana. Melihat tempat kecilnya Rasulullah. Di situ rumahnya Siti Halimah sudah hilang, adapun musolanya masih tetap. Wonten kabilah Bani Sa'ad sekitar sini Mas Pati jarak jauhnya. Saya melihat di sana. Saya heran, musolanya saat kecilnya Kanjeng Rasul itu di dalamnya di depan rumahnya Siti Halimah itu ada musola. Musolanya lucu gitu. Watu-watu ditumpuk watu sampai tumpuk watu. Tanpa ada kelihatan semen sampai sekarang tidak luntur. Insyaallah itu musola tempat saat kecilnya Rasulullah. Nah, saat kecilnya Rasulullah diambil putra angkat Siti Halimah. Nah, setelah usia 5 tahun sebelum 6 tahun dikembalikan ke pangkuan Siti Aminah. Perjalanan dari kabilah Bani Sa'ad menuju tempat Maulidin Nabi niku di tengah-tengah jalan niki sempat Siti Halimah niku kecapean istirahat sender nok kayu terus film sare karena capek di perjalanan jalan kaki. Pada saat itu masih belum ada jalan seperti sekarang, munggah padang pasir. Bayang no, bareng wis leren istirahat sare bareng tangi Muhammad gak ono. Aduh, iki nang dia nak turiki. Masya Allah, itu putih-putih boten manggeke. Akhirnya Siti Halimah tetap melanjutkan perjalanan menuju Sayyidah Aminah. Baru wis dugi dalem Sayyidah Aminah ngatur, Ibu nyuwun pangapunten, saya tosipun kula sowan badhe ngaturaken Muhammad. Ning kamunian di perjalanan kula kesel istirahat ngantuk film bareng tangi Muhammad boten wonten. Niki terus kok gure itu putih-putih boten wonten. Tulung buatina panjenengan utusan piyantun mriki sing kenal liku-likune jalan mriki. Oh yo. Siti Aminah niku sowan tenggene Abu Lahab. Ya Abu Lahab, Pak D, napa? Niki keadaane ngeten-ngeten Muhammad iki tulung jenengan padosne Pak D. Oh yo. Ambil jaran yang paling hebat. Tak sugih ke Abu Lahab. Ambil jaran yang paling hebat, terus ditumpaki jarane goleki Muhammad. Setiap anak wong grobol-grobol dibungoki, "Hal nindakum Muhammad. Hal nindakum Muhammad." Nak cara bahasamu, kono anak Muhammad. Loh, boten enten. Ora nek goleki tenan. Anak 2 bulan wong nak kono ditekoki. "Hal nindakum Muhammad. Apakah di situ ada Muhammad?" Wah, tidak ada. Aduh, yang dimapat. Gobios niki. Gulai merono temu. Wes, tetap kerja keras Abu Lahab. Gulai Muhammad. Jarak jauh, enak bocah cilik. Terakhir di bawah 6 tahun tuh. Apa kae Muhammad ya? Muhammad. Kowe jarak jauh. Dijawab, "Lebih." Nah terus kene non. Wah, Muhammad. Boleh sampe gobios ora temu. Nara percaya iki ngaji lho. Sembrono. Bukan kitab Madratus Sarahnya Al-Berjanji. Itu tenanan iki. Tertulis wonten kitab Fathul Rabbani. Hal nidaku Muhammad lah. Wah kae. Muhammad lebih. Nah cah cilik lho kan. Apa? Temu. Mandek le. Mandek. Ayo kono ya. Nggih.
jarane Abu Lahab ndodok kalau Muhammad ndodok terus diguncake mburi nguncake ngarep ora mburi mburi akhirnya Muhammad tidak kayak mburi deh Abu Lahab kucingan petengku ya Mas nggih jarane ndosor gak gelem laku langsung malah ndosor sikil ngarep ndosor rono sikil mburi ndosor rono gak gelem laku semua betiga Abu Lahab gak gelem laku lah kok jarane iso ngomong selagi ini Muhammad mau dopok mburi bokongmu aku ora sudi mlaku jarane ini bahasa Arab ini tak jawabke selagi ini Muhammad mau dopok mburi bokongmu aku ora sudi mlaku jaran akhirnya Muhammad dipindah dari ngarepe Abu Lahab dipangku karo ngucingi jaran ngadeg langsung lari kencang tanpa tarik tambang pun sampai nyampe rumahnya Sayyidah Aminah jaran nomor hormat ke Kanjeng Nabi jaran lha saiki jek mau mulih kok ora gelem malah jaran jaran mau nih hormat ke Kanjeng nah dengan hebatnya penghargaan Allah terhadap Abu Lahab dihargai karena Abu Lahab pernah cinta ke Kanjeng Nabi 2 kali, siji saat lahirnya Rasulullah, 2 saat menemukan Rasul. Akhirnya tak kabari akhirnya sampai kapanpun dan sekarang pun setiap dinten Senin itu Abu Lahab cuti mboten disiksa. Abu Lahab itu setiap dino Senin itu cuti mboten disiksa. Gara-gara dino Senin ikut senang lahirnya Kanjeng. Lah saiki ketos ngene. Lah wong Abu Lahab wae hadap cinta Kanjeng Nabi saat lahirnya aja dicuti oleh Allah, apalagi sepanjang nafas kita, sepanjang hidup kita penuh cinta Kanjeng Nabi, berarti awake dhewe tidak akan merasakan tersentuh api neraka. Iki lho nek arep ngerti tak kabari kaya ngene iki. Mulane man ahabani kana ma'il. Siapapun cinta kepada Kanjeng Nabi maka masuk surga juga bersama dengan Kanjeng. Serasa dowo-dowo. Lah sonak rene sing tak tok pun ya salah esuk ta ya. Nah ini yang terakhir sedaya jamaah baik pendatang maupun santri tak kabari dek wau sore bunyai nyambel. Wau bunyai nyambel Rono nyambil ngoyo-ngoyo hormat maulidin Nabi mulai penjenengan hormat dahar dalem kabeh. Nak ra gelem dahar berarti tidak sempurna maulidin Nabi. Sapa sing gak gelem mangan maulidin Nabi nilainya 50 plus 01. Tapi nak gelem dahar 100 plus. Nggih. Paham ya? Tidak pandang ini pendatang maupun tidak pandang ini santri. Sedaya dipun sambil kene kalih bunyai monggo kita ora habis bareng-bareng lihat lidafil balak tasyakur indau li ridho ilahi. Cekap dimanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.